Ibá RNC News. Aijja 27 tarík Me 2014, mongolbaror hóbor. Añí Nur Muhammod, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surki. Arkanor bútottu kessú maincór mojburir awaz. Kiyoktor mazé biyaraimma ókkolór hañdani. Mongdur mazé lunthíng ókkolór dúkabazi. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Kiyoktor doóine Foida hoóde ekkán zaga, ziyánor mazé kessú Ruáingga musúlmanor bostí asé. Ítara becá-becí mojburana zindigi guzoran gorér. Kiyólla bóli goto 2 bosórottú loiyóre Bormá hókumotór milithériye ítararé nizor zagattú tulíyoré arekkán zagar mazé loizai boói diyói, zeçé néki ek góror mazé dui gór, tin góror dóre dukkór zindigi gorér. Akerkar tará nize baze apil gorédde, añáráttu ekkán góror zaga loibollá honó hásti nái. Ziyán kiyólla bóli añára sairó dhákottú Mogór bútore túra musúlman zindigi gorídde, baár mikká neiliyóre honókkán has-karbar goríyo nofarír. Étolla bóli tamám duniyar musúlman báiyain ókkolóre añára ekkán apil gorídde, añáráre tuáñra kessú modot goró. Añára Kiyoktor Foidar Doin Matar, Songor date Manik, ehón Lungsuri ehón dóriya, tóile date añára hoak górot date loi táka foijjé, loi táka foijjé, ek góror modde tuifa añára así. Tóile date aijja bosór 2 bosór ói zargói, honó lori sori nofanar dóriya, ham horok gorí nofanar dara, tate gór bari, bira bari turai nofarir. Te ek góror modde dui gór. Ek góror modde dui gór, tin gór, sair gór gorí así. Ehón kecca ari mikká óiye. Onora Ruáingga báiyain dara ókkol baáre bidecór modde asó de ítara, añáráre kissú modot sodot goróna bicí bála óibo. Allar waste bicí bála óibo. Allar uzu saide añáráre kissú modot goró. Tóile bira bari loi fari dilla. Ehón ami, ehón ar ki hoitam? Arekkán Kiyoktor Foidar Fokfara ziyán néki asé, ei Fokfarar musúlman báiyain ókkolé miliyóre ekkán moktob yáni madrasa banaiyé, ziyánor mazé Kuran Córifor taalim dibollá. E manúiccúne apil gorédde, añára nize baze háito loito mojbur, yar baade yó din Islamor taalimollá bóli ze ekkán añára moktob banaiyí, ei ziníssán añára furafuri gorí nofarí. Arkanor bútore ar baáre zedún néki añárar Ruáingga báiyain ókkol asó, añárar muhtáji, añárar goribiré nosaiyóre, tuáñra din Islamor hátire añárar ei madrasagán tuáñra furafuri gorí diba bóli añára acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi Kiyoktor Foida Noiyafara Malotor mazé ekkán madrasa, mottob ekkán bainní. Te mottob ekkán eddur, etekkán só nal gorí faijjí diya. Hóros zahón maif de na, eddur nal gorí faijjí, ehón eddur ma ar kessú gorí nofarir. Kum lager, toi bera rende tende in lager, ta saida ote, miyot ekkán handa lager. Noóle fuain suain, fuain forai nofarir. Yián tuáñrare aras gorá zadde meherbani gorí, tuáñra bidecót asó de báiyain ókkol, tuáñra Allar Rosul uzu sai, añáráre tai modot goríbolla bóli bicí acá ummid gorí, yián añára tuáñra tomca gorí di. Kiyoktor mazé becá-becí manúic ókkol biyaramor zoriya duk far. Ze biyaramor honó kisíma tará daba wagera goríbar mouka yó nái taráttu. Goto hailla uggúa maincé hóbor zanai de yíanor zoriya zana giyé de, uggúa maiyafua hoyek din óite kún zari óire bicí dukkór mazé asé. Kiyoktor mazé becá-becí kucíc gorí saiyé, honó kisíma bála elaj nofoonor zoriya bicí duk koctho goríyore tará Aikkafor General Hospital ziyán néki asé, yíanor mazé ainné. Hoyek gónta baade hospitalor bútotti taráre hóbor dedde, hoóde tuáñrar maiyafua ibá mori giyói, tuáñra ibáre loizogói. Aníyore saádde maiyafuare berahámir sáte becá-becí maiddór gorí duniyattú fúrai félaiyé. Yar age yó Foktur elaka Anaraingor uggúa maiyafua zibá baicca hálas óite tokolif far buliyóre Aikkafor bor hospitalor mazé ainníl. É maiyafuare baicca hálas óibar age age baijja baijja duniyattú fúrai félaiyé. Endilla aró becá-becí Ruáingga bái boinainor maa baf ókkolóre e duniyattú fúrai félar. Iín óilde hás gorí Bormá hókumot ar Mok ókkolé miliyóre e plan yián gorédde. Hítara aró ekkán hás gorí gorédde, daba edda hána loiyóre Ruáingga musúlman ókkolóre mahárum raikké. Goto hailla háñzinna 4:30 baze Mongdu Hañrifara Somonir mazé ekkán góñçir duanor mazé duwá lunthíng aiccé. Aiyóre uikkár ikkár hotá hoór, góñçi ibá ki dór, ibá ki dór, en goríyore acanok sódor zibá néki asé híbar zebor mazé Bangladecór ekkán mobail sim toratori dháli diyé. Yar baade hoódde tor zebor mazé Bangladecór sim kella. Sódor uggúa dóro gorí matiyóre hoódde, "Tui ehón dháli diyóre tui añáre kiyólla elzam lagor?" Iyéne endilla elzam lagai lagai Rohingya musúlman ókkolótti lak lak thiañ ókkolór zoribana loilóre musúlman ókkolóre mojbur banai rakér.